Yuqarı Radanıñ koalitsiyası artıq yoq. Narodnıy front fraktsiyası reisi siyasiy küç koalitsiyadan çıqqanı aqqında bildirdi. Maksim Burbakanıñ aytqanına köre, yañı vaziyet olduqça küçler birleştirüvini talap ete. 2014 senesi teşkil etilgen koalitsiya öz vazifelerini yerine ketirdi ve beş yıl içinde parlament keçken yıllarğa baqqanda çoq islâatlar kerçekleştirdi. Ameldeki qanunğa köre, bir ay içinde yañı koalitsiya teşkil etilmek kerek. Şunıñ içün Burbaka qayd etkeni kibi, parlament nevbetteki saylavlarğa qadar çalışacaq. Mı zayavlâyemo pro vıhod iz diyuçöy koalitsiyi. Biz şimdiki koalitsiya öz faaliyetini toqtatqan aqqında bildiremiz. 2019 senesi mayısnıñ on yedisi ve yañı koalitsiyanıñ teşkil etilüvi aqqında bildiremiz. Koalitsiya deputatskih fraktsiy Yevropeyska Ukraina. Sekizinci çağıruvnıñ Yuqarı Radasında Avropalı Ukraina fraktsiyasınıñ koalitsiyası öz faaliyetini toqtattı. Bugünden başlap bir ay içinde yañısı teşkil etilmek kerek. Episi fraktsiyalar ve mebüsler birleşmelerine yañı koalitsiyanıñ teşkil etilüvi aqqında deral aytışıp başlamağa rica etem.